lupa dicuci. Kupisnya sama. Kupis ini. Berapa ikok ni kupis ni? Satu ya. Cuci dulu ya. Biar ditumbuk tambah enak ya. Ini segini campur secambah, guys. Oh, secambah ya. Iya. Jadi tambah enak ini, guys. Tambah kental. Ini Andika, Andika kangen band. Bagaimana, Pak? Bapak, ya? Mantap. Masih lanjut. Ya, bawang aja. Ini bawang. Ini penyedap rasa. Ikan asin penyedap rasanya. Iha. Selesai, Pak, nyuci ya, Pak. Enak ini mudah. Oh. Enak, enak. Jadi lah, woi. Awak ada jering. Oh, ini lah jering. Eh, bukan. Lah, mana jering? Oh, iya. Ini apa namanya, Pak? Mie orek-orek, Pak. Yo, bro, mie orek-orek ini dibuat oleh Bapak Al Mukminun. Lah, sendok galo, ada dua ikok kamu yang lihat. Dak ngerti kamu tu. Sendok duo-duonyo. Mana sendok? Coba cari dulu. Oke. Mantap, guys. Ini nasi ni lah nak 2 kilo. Oh.